Sir, ikaw si Tony Dalangin, sir? Oo, ako. Deliver mong speaker, sir? Ha? Speaker. Ha? Deliver ba? Ano i-deliver? Oo. Kung nag-order ka sir, speaker? Akong bata to. Agi ka sa bata, you know? Oo. Agi dang kuhan 6,000 na ba ang pantanan? Ayan. Oo. Lagi ba? Ano na niya? Wa pa, sir. Para magmamay. Speaker mo na yun. Speaker ko na. Oo. Pag-drop niya pa naman yun, ako? Ha? Maulit. Okay. Kuhan na, sir, na. Kuhan, sir. Kurang akong bata kami galing ng orderan eh. Dili, ikaw nagkuhan eh. Tunay mo, tunay. Ha? Tunay Dalangin, may nakakuhan. Tuloy dalangin ako. Tuloy dalangin. Awad ka mag-order na to, sir. Ang bata na. Ya. Sir. Kuan na kay naman jay kuan pod pa pirmahan pod kuan ba sa likod pod kan itsura ng pod. Di ba kasi na, nagawin siya kahibaw? Kuan sir, ato na lang may kuan sir. Utangon sa laman may hulog-hulugan sa klibo na sir. Kuan. Kuan na bang. Ato na lang may ikaw na sir. Rata sa likod dijang kuan sir. Ngaharan. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Sir. Kaya update sir. Sa atras sir. Ang bata ni nagkuhan ani. Kasi delikad sir. Kaya abre sir. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again.
sir. Sir, prank kata sir, prank kata natin. Najay, sir. Najay, bouquet para naman sir. Sige sir, pakikuha sa imong bouquet sir. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I play a song that would never ever end. 'Cause I love, love, love to dance with my father again. Naka-idea sir, ug kakinsa kanigi kaning order. Ang bata ni. Umalain. Najay, meter para nimo sir. Sometimes I'd listen outside her door. I'd hear how my mama cried for him. Oh yeah. Para sa akong buotan nga tatay. Happy birthday tay. Salamat kaajo sa imong pagpadako kanamo. Inubanan sa imong paghigugma, kakugi. Salamat sa pagmulat kanamo ug unsa ka lisud ang kinabuhi ug gehimo nako nga inspirasyun aron maningkamot inubanan sa pagampo. Kabalo ka tay kanunay ko makahinumdom sa imong pag-atiman kanamo ni Mary. I miss your care. Food is ready, labhan nimo pati undies. Salamat sa pagsuporta sa livelihood business. Kabalo mo, strict kaayo ko. Dili ko ganahan tapulan.Lihok taw aron naa pang chicha.O, jivaaaah.Hinaot ko tagaan ka kabaskog og taas pang kinabuhi sa Ginoo. Ampo lang ta mawala na virus. Salamat sa tanang sakripisyo ninyo ni nanay para sa mga anak ug apo. Wish ko din na sana magkaroon na ka og birth certificate kay lagi ug asa na taw didto irehistro. Happy birthday Tatay Tuni. We love you and we miss you. Mama. Ika ni nila manang badot og ni Kuya Jomar og ni Elaine. Mao ni surprise nga giandam namo para nimo tay sa imong adlaw nga natawhan. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but Salamat. Salamat kayo. Ang pagkakasida. again. Every night I fall asleep, this is all I ever dream. Sometimes I'd listen outside her door. I'd hear how my mama. Ako agang iwes ni Tony. Kaya nagkabas ko salamat. Salamat kung taka makita pa sila. Ako nga po. Tigaan pagkabas ko salamat. Mga bata. Happy birthday dong. Matrasa. Happy birthday! Pinakot mo sa kapabtog na rin kinabuhi. He left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me.
If I could steal one final glance, one final step, one final dance with you. Salamat an sa imong surpresa na ho. Nawa ko kay bao kay lumato pa nila na ako'y kuan kay surpresa. Ma'am, lagi magdahaw mong nga na kay kuan lagi sila sir. Paano na dito sa lockdown mo lagi sa kaan. Saya. Di ba ko kay bao na ngani ba di ay. Limbawan man na ho. Dili na surprise. Dili mo may Magaling ko do. Makara to yung isang say. Salamat sa Lola Jomar. Mag-asawa. Labi na ni Ilin. Ilin. I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying.